ngwipyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law, ngu nna, kabu hpa kamung kaja gang hkau singhkrit mungga byin ra kaw nna, kalang mi bai hkalum shakram dat nngai law. Dai ni bai anhte jawm madat hkam la lu na matu, lata da ai mungga npawt chyum ga gaw, 34 lang na Shakawn Kungdawn kaji 8 rai nga ai. Yehowa mai kaja nga ai gaw chyim yu nna chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Mungga ga baw hku na gaw, Yehowa a mai kaja ai lam hpe chyim yu ga, ngu ai re. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Chyim yu ga ngu ai shaloi, malu masha lama ma hpe zawn, sha chyam maram yu ai hpe tsun yu ai n re. Ndai mungga a myit mada yaw shada ai lam matu gaw, Hkristan tai nga sai ni gaw, wenyi makam ningja shajat la lu na hte, Hkristan garai n rai shi ai ni gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada nna, Karai Kasang hta shingbyi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham let, myit mu myit hkut ai makam nga jang, hkye hkrang la ai chyeju lu ai, ngu ai lam rai nga ai. Grau nna kasi yu la, mu la, sharin la, n-gun awai la lu na matu, lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 7 kaji 3 kaw na 11 hta na mabyin langai mi hpe shawng, nhtang mi shachyaw yu ga, ngu nna ga saw mayu nngai re. Kalang mi, Samari mare e hkawa kaba byin hkrum ma ai shaloi, manggang kap ai marai mali mung lawm ma ai. Shanhte gaw myit htum myit chyum byin hkrum hkra nga ma ai. Mare de shang nga yang mung, hkawa byin nna lusha kyet si na ndai. Dai mare chyinghka kaw sha nga taw nga yang mung, si chyalu. Dai re ai majaw, dai ten hta Samari mare hpe wang shinggrup da nga ai Suri luksuk hpyen dap de jang shang na hku, shanhte myit hkrum manu ai. Rai tim, shanhte shang jang gaw, hkap sat kau na re shanhte chye ai. N hkap sat kau jang gaw, asak prawn na re, ngu dawdan let, nhtoi garai nhtoi shi yang, mayun shang bang mat wa ma ai shaloi, Suri luksuk dap ni a kata kaw kadai mung n nga nga la ma ai. Dai shana Karai Kasang gaw, hpyen leng wau kadu ai nsen, gumra wunawng wuwa ngoi ai nsen kaba shangoi dat wu ai majaw, Suri hpyen hpung ni gaw, "Ui, Israela masha ni gaw dai na, le, Egutu hkawhkam, Hiti hkawhkam ni hpe saw shaga la nna anhte hpe htim wa sam sai," nga nna hkrit nna hprawng htaw mat ai hpe mu mada lu nga ai. De a mahtai gaw hpa re ta nga yang, 34 lang na Shakawn Kungdawn 9 hte maren, Samari mare na manggang kap ai masha mali hte Israela masha ni gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, Karai Kasang hta shingbyi nga ai ni re ai majaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe mauhpa magam bungli galaw nna, asak lawt hkra hkye la ai hpe mu mada lu nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte asak hkrung nga law laman hta mung, Karai e makawp la ai, Karai e hkye la ai, Karai e shalawt la ai, Karai e karum la ai, Karai a mai kaja dik ai lam hpe tatut hkam sha lu na matu, hpa baw ni galaw ra nga ga ta, nga yang, langai, tinang a shinglet hpe n hkru ai kaw na jahka kau ga, lahkawng, anhte a n-gup hte masu magaw hkalem hkalau ai lam hpe tsep kawp n tsun ga, masum, hkru n kaja ai lam hpe koi kau nna, tengman dinghpring ai hku asak hkrung ga, shaloi, Karai Kasang a myi gaw anhte hpe aten hpring mada achyi yu ya nga nna, ru tsang ai n hkrum, hkrit hpa tsang hpa, kajawng kaja, jahkrit shama, hpa mung n hkrum ai sha, shim shim lum lum, Karai Kasang anhte hpe makawp maga hkye la na rai nga ai. Karai Kasang a hkyen lajang ai lam gade ram mai kaja nga ai, ngu ai gaw, ningpawt ninghpang 37 hta, kahpu ni e dut sha hkrum ai Yawsep pyi gaw, Karai hpe hkrit hkungga kamsham ai wa re majaw, jahtum e, kawa Yaku hpe kabu myi pri bai pru hkra rai nna, ru yak ai kaw na woi shalawt ai hpe mu mada lu nga ai. Dai ni an hpu an nau ni yawng mung yawn hkyen kaba hkrum ai hte myit kaji garen, myit ru myit yak hkrum hkra nga ga ai re. Hpa myit n tsang ga, nu wa ni e. Dai ni anhte sai salat myi pri hte arang bang ai lam gaw, lani mi kabu lu na re. Dai majaw, Karai e pahkam n jaw lu ai mungkan ga na pyaw hpa len hpa, nammak law hpa ai lam hpe koi kau da let, Karai a mai kaja dik ai lam hpe chyim yu nhtawm, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham ga, Karai Kasang hta shingbyi let asak hkrung ga, shaloi jang, ngang grin ai sumsing sali wunli, Karai Kasang anhte hpe bai kahtap jaw na re law, ngu nna ndai mungga hte shachyam n-gun jaw dat nngai re. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law, chyeju kaba sai.